Eesti meediapilt on kallutatud. Kõik suuremad väljaanded tegutsevad vasakliberaalse maailmavaate ja massimanipulatsiooni edendajatena. Konservatiivne hääl peavoolu meedias on summutatud. See olukord puudutab meid kõiki, kuna kujundab meie mõtlemist, väärtusi, põhimõtteid ning neil rajanevat kultuuri. Objektiivi näol oleme paljude toetajate abiga loonud hääle, mis lähtub ajatutest väärtustest ja paljastab mandunud poliitilise eliidi valed. Juba esimese poole tegutsemisaasta vältel oleme saavutanud märkimisväärse tulemuse. Meid märgatakse ja loetakse. Ainuüksi esimese kuue kuuga on meie portaali külastatud 675 000 korda, enam kui veerandi miljoni kasutaja poolt. Ent sellega oleme sugugi veel rahul. Meie eesmärgiks on laieneda Eesti üheks arvestatavamaks väljaandeks. Vajame vahendeid uute toimetajate ja autorite kaasamiseks. Seda võime aga saavutada vaid annetuste teel. Nüüd on meil avanenud uskumatult hea võimalus viia portaali tegevus sootuks uuele tasemele. Kaks suuremat toetajat nõustusid andma meie portaali tegevuse laiendamiseks kokku 25 000 eurot, kuid seda ainult tingimusel, et suudame oma väiksematelt toetajatelt koguda vähemalt sama suure summa. Seega on meil ainulaadne võimalus saada objektiivile 50 000 eurone arengusüst. Kui meil õnnestub viia see kampaania eduka tulemuseni, siis saame laiendada toimetuse koosseisu, käivitada meie oma videostuudio töö, avaldada senisest tunduvalt rohkem ja veelgi kvaliteetsemat materjali ning kasvatada märkimisväärselt meie portaali ühiskondlikku mõju. Selleks on vaja nüüd eelkõige teie abi. Palun andke oma panus annetusega summas 5, 10, 25 eurot või veelgi rohkem. Teadke, et iga objektiivile annetatud summa sisuliselt kahekordistub. 5-eurone annetus muutub 10-euroseks, 25-ne 50-seks. 50-eurone annetus muutub aga suisa 100-euro suuruseks. Niisiis, kui meie lugejad annetavad objektiivile vähemalt 25 000 eurot, siis saab meie portaal tegelikult tänu kahe suurtoetaja kingitusele kokku koguni 50 000 eurose arengusüsti. Toetage nüüd objektiivi oma annetusega. Seisame üheskoos meie ühiskonna alusväärtuste kaitsel.